Litwo, ojczyzna moja. Ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto cię stracił? Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję. Bo tęsknię po tobie. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy Nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszą tęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągniony, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłasanych pszenicą, posrzebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzień cielina pała, a wszystko przypasane jakby wstęgą miedzą zieloną, na niej rzadka ciche grusze siedzą, wśród takich pól przed laty nad brzegiem ruczają, na pagórku niewielkim we brzozowym gaju stał dwór szlachecki, z drzewa leś podmurowany. Świeciły się z daleka pobielane ściany. Tym bielsze, że odbite od ciemnej zieleni. Topoli, co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki. Lecz zewsząd hendogi. I stodołę miał wielką. I przy niej 3 stogi. Urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może. Widać, że okolica obfita we zboże. I widać liczby kopyć. Co wzdłuż i wszerz smugów świecą gęsto. Jak gwiazdy. Widać z liczby pługów. Orzących wcześniej łany ogromne ugoru. Czarnoziemne, zapewne należne do dworu. Uprawne dobrze na kształt ogrodowych grządek. Że w tym domu dostatek mieszka i porządek. Brama na wciąż otwarta przechodniom ogłasza. Że gościnna i wszystkich gościnnych zaprasza.